Oke guys, jadi hari ini sebentar tambah yang konten toh. Jadi mari torang bacerita dulu nyanda lama. Ini masalah dendam dang. Eh, bukan dendam sih, baku ambe dang. Torang baku mara toh. Soalnya kita deng ta pe tamang dekat. Baku mara. Kong so sama deng kaka ade begitu dang, torang. Kong torang tasala. Torang tabaku sala dang. Misalnya entah itu masalah apa, kong jadi nda bacerita torang. Kong kalu so sampe baku-baku ungkit di media sosial, baku-baku tandai di Facebook, so segala macam, kong ulang torang baku bae. Dijamin pas torang baku bae itu, dia so nda sama deng awal, sama deng awal torang baku kenal dang, badekat, awal torang dekat. So nda akan begitu, so rupa canggung begitu dang, dari so baku-baku segala macam to. Macam tu ini, ada tu orang dia mo baantar barang pa akang pe rumah, ngoni tau to akang? Pa akang pe rumah. Kong akang pe rumah itu kan mo maso lorong baku lewat deng ini pihak satu dorang da baku ambe. Jadi dia bilang, "Bagimana tu barang antar pa kita sini jo, nanti itu akang yang kamari mo ambe." Tetap, walau biar torang so baku bae itu nyanda akan mo beking torang mo sama deng tu lalu, mo terbuka sama deng tu lalu. Atau menurut ngoni bagimana, guys? Ngoni tetap mo sama deng awal atau so nyanda mo, atau sama deng kita dang, dekat mar so nyanda sama deng dulu? Begitu no. Kita pe cerita dang, guys. Menghayal jauh. Oke, guys, pokoknya begitu jo cerita dari cewek Bolsel. Jangan lupa like, comment, dan subscribers. Bye, guys. Heran ku mama dong.